chera mwambwatsitie mwaka o 2022 mukanyorokyo obwanchani obonene mukanga chikura chiachite konga enamba ibiri ya gochos chikura echo asa abantu 19 kubakera mbija mono ndiga saba sidi ebirengeri byito bunaba notu mugirango namagendero twanchite kurwe emyaka yonse twabeire tokurwana nga tonyora amagendero gochensemo yindu amagendero y'echipara amagendero y'echistima amagendero y'abana baitu ndakibagosoma chisukuru chitu chirozi guchingi igongwa kerambi yamuno asa abachumbe barure kurumbaira yitu kurumbaega bakolera emirimo lakini igongo basabaiga magendero yitu bondo iga taraminyoka buna bwenderete na inde mono unotu mugiranga sange chugo tole serikali me koru 2017 na paka 2022 na inde 2022 tuabire paka serikali lakini moroche no ena appointment chire serikali nturanyora chipara chikwatwa 468 nsingima tutanya konyora pare yemo nde pare tuchandete kurutombe kogenda mukumuni ebwende de gwitagaria ekonya abana bali kuruyetaye epara ekurwa kuru kyabo duruguru etrimbuke echikubwata isinta ndero ni pare important osemegendro yano tumugirango ne pare ekuru kekendo gochia ejamaiya etekyoge chipare chitwatebwe myaka ntwanya gochirora ne pare kurwe kerenyo ete guchibawawa nero ne pare bwendete sana ne chindi stima njanya kosoa ebijuru byitu nchaka ko bali ebijuru bitabwati stima notu mugirango bire bisuntimi ne bingi bikirasuka sukuru chitu ndachikwana chinyingi igo chire encherembe abana bakuriye gulichinda pakabona abisukuru chindi ibonare ko basayibaiga abanotu mugirango nche naisa katebe ne rule mukumbwatizia umwaka yo 2027 nindole nakinko babangire emirimo yinu n'ekibese chino chigocha gocha ndole nga nababangire emirimo yinu ebintu ebyo bikorekane eri yakabiri inencho omuntu bwanchite chisemi n'abantu abana baitu imbwata abana baino impe inkubarwanirira abaro basoye emirimo chinsemo chindi